وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Yíanttún Muazzaz bái sual de, abar maincé lodde lor Diyobondi moloi óiyo, zoutuk tolob goré, zoutuk lor. Toi yíanor ki hukum? Añárar hotár mazé añára zoutuk buli hoóir. Arobi mazé ibáre duta buli hoó. Duta, dal wa, ta, ta, dutatun. Toi abar hotá óilde, zoutuk ibá kiyólla lode? Zamainde biya gorí bicá zoutuk ibá lode, íte tiañ híba loi bouwor moórana banai de. Ibáttu loi ibár moórana banai de. Otoco Kuranor mazé aiccé de, Allah subhanahu wa taala formaiye de, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Óde maiyafuaindóre tuáñra biya goródde óile tuáñra maiyafuaindóre moórana do, moórana donar foros. Erfore arek ayator mazé Allah subhanahu formaiye, "ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن." Tuáñrar honó osubida nái, maiyafuaindóre biya goron nan, zodi se tarare ajor diyo dóile, yáni moórana diyo dóile. Arek ayator mazé Allah subhanahu formaiye, "فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة." Tuáñra maiyafuaindóttun istemta goró. Bou híba loi tuáñra bibinno laf goríba, bacca loiba, cáhwat fura goríba. Te maiyafua híbare tuáñra ki do? Moórana do. Moórana don foriza, yián foros. Héen tóile nize hamai, nize moórana don nan foros. Baki moórana zer hottór hottó hom lon nan bála. Yar mazé borkot asé. أعظم النكاح بركة، أيسرها مؤونة. Sobse borkot wala neka uán, ziyán mazé hóssa hom, moórana hom, hóssa beci hom. Te ala kulli hal, moórana don morotfuar uore foros. Morotfuaye dibo de íte hamai. Hítar torfóttu dibo de. Híte maiyafuar torfóttu bola azuri loiyóre, amottú híte don. Yián óilde dhoóñr ekkán haram ham. Boro ekkán haram ham goijjé íte. Guná ham goijjé mani. Toi íte córiyot birodí ham goijjé. Wal iyazu billah. Toi étolla zamair torfóttun bouwor uore, bouwor maa bafor uore, attiyo sozonor uore honó dóronor héilla corto no lagaibo. E haram ham inor. Te batel corot Islame kobul no gore. Hádisor mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, "المسلمون على شروطهم إلا شرطا حلل حراما أو حرم حلالا." Islamor mazé corot di fare, córiyotor bútore tákte óile. Illa corot di no fariba, ze corote naki haram jinisore tolla halal bana. Masalan, zoutuk luwa haram. Tui ebbe halal dil gori corot lagai kiyólla lodde ore? Hétolla corot iba faset, illa corot di luwa no zaibo. Osol loiye de óile, hétolla wafes gora foribo. Toi erfore zaiyóre, uggwá surot asé. Biya gorí féille, bouwe borottú miras faiyé, ei faiyé, sei faiyé, bouwottu tiañ foicá asé. Hérfore íba zodi zamaire hádiya gorédde óile, te tarár ekká somporko óiye, e bou zamair, fuain suainor, te héttor mazé osubida nái. Héttor mazé yián hádiyar mazé gorí dibi. Toi yián sombonde Allah subhanahu ki hoiye Kuranor mazé, "فإن طبن لكم." Tuáñra zodi tará kúci dedde óile, نفسا منه, فكلوه هنيئا مريئا. Kúciye zodi ze tuáñrare íbar hók ottú, íbattú asé de jinis diye de óile, hadiya goijje de óile hái fariba. Ín hoóñtte híba bou ói zonor fore. Bou óibar age no, yáde bou óibar age córat di zoutuk lode. Hétolla qat'an zoutuk lowa haram. Hono cúzuk nái halal óibar. Hádisor mazé aiccé, لا يحل مال امرئ إلا بطيب نفسه. Ín tibe nofse dedde no. Honíkkar mal halal nái. Bala zuri loonnan. Ín bala zuri lodde. Te loiya to haram or. Toi tobiyó ite etara no maniyóre lor. Ar noóile zerfua zamai no far. Hala mikká, ar dhoilla mikká. Te mojbur on etarattú diya forer, en hoódde óile. Etara halote ekerat fori giyói. Hén hoódde óile, etara bala zuri, mosiyotor mazé corto hín mani diye de óile, héttor mazé etaralla guná no óibo, ehón taralla. Zerfar boro óinalla. Kiyá, الضرورات تبيح المحظورات. Hé, dorurote mahzuratore mubah gore. Téntule maiyafuar boro ma zorurot óiye de ki maiyafua hala tala óileyo, behasura mikká óile ibare zamai di fela foribó, zibon zargói. Óile noóile di fela foribó, mojbur ói giyói. Héntule hétaralla doonnan guná no óibo. Baki loiyalla borabor guná baki tákibo. Te kúlasa hotá óilde, zoutuk luwa ziba asé íba haram. Te ze lor híte rojul asem, khalafa shari'a. Ete to toba gora foribo. Híte zin mal niki loiye bouwottu, corto fased diyore, malin ruju eddin eddin gora foribo. Bou sári firileyó ruju gora foribo, malin di fela foribo. Bou sáijje masalan, héttu mal híno bek diya foribo, mohoranaiyó zin dóijje hín bek diya foribo. Hétolla mohoranaiyó zoutuk loi de híno bek di fela foribo. Hotá no buzó? Ar zodi se no sáre, zibon soli zargói durot. Hé, no dóile foroborti zai tattú tiya foicá óiye dóile tattú híya aiyó di fela foribo. Hók íba ruju rod goráiyo foribo bour hañsé. Bour boro inor hañsé. Toi ite haram kor. Toi etolla héndilla biyar mazé maincé eto cánti no fa. Borkot no táke. Ar uggwá hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, من تزوج لعز أذله الله، ومن تزوج لمال أفقره الله. Hone ki maiyafua biya goijjé de, hóde ibare biya goille añáttu izzot somman baribo. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hítattu izzot somman dóngco óibo diya. Kiyá híte izzot somman thaijjé de maiyafua uggwar hañsé. Maiyafuar guccír hañsé en thaijjé. إن العزة لله جميعا. Izzot beggún Allar hañsé. Maincór hañsé no. Tóile Allaye taré beizzoti goribo. Hone ki óiye zodi se malolla biya goijjé de hoile, héttor mazé أفقره الله. Manúic íbar Allaye gorib banai felibo. Kiyá? Íte Allar loi cirik goijjé. Mal sombot Allar hañsé. تبارك الذي بيده الملك. Duniyar sombot beggún Allar hañsé. Hé, híte maincór hañsé buli thaijjé, maiyafuar hañsé buli thaijjé. والعياذ بالله. Te Allaye musolman ókkolore hedayot gorouk. Toi akida sóiyi no de tóile engori diya. Akidare sóiyi goribolla toufik douk. Hé, izzot Allar asé de, átot diyan buzibálla. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. قل اللهم مالك الملك. Beggún sombot Allar hañsé. تؤتي الملك من تشاء. Allah zare sa tare mal de. Tuáñgore zagói. وتنزع الملك ممن تشاء. Allah zattú sa tattú mal loi fele, gorib ói zagói. وتعز من تشاء. Allah zare sa tare izzot de. وتذل من تشاء. Allah zare sa tare beizzoti gore. Te hare beizzoti gore de, ze beizzoti ónor mustahek. Hare izzot de, ze izzot fonor mustahek. Oke? Hétolla maiyafuaindottún malo no saiba. Híbattu, híbar hañsé izzot asé buli no buziba. Toi just bou híba biya gora foredde nizor zibon thík goríbolla, nizor sógor hefazotolla, gar hefazotolla, nizottú fuain, lager fuain loibolla. E duniyar zibon iyan hébaba fura forer, córiyot mozin hébaba furaibolla. Héçe oinno hono hosara niyot no goriba. Hotá no buzó? Toi Allah hedayot gorouk beggúnore. Acá gorí buzá faijjó buli. Wallahu taala a'lam.